Ema na'in-rua kanek grave iha asidente tráfegu ne'ebé akontese iha postu Matebian, munisípiu Baucau. Traballadór ne'ebé servisu iha projetu konstrusaun estrada Mumana ba Osu, hamutuk na'in 11 hetan asidente tráfegu iha Wainei, suku Laisorlai de Baixo, postu administrativu Matebian, munisípiu Baucau. Iha asidente ne'ebé akontese mais ou menus tuku 7 ho balun dadeer, rezulta ema na'in-rua kanek grave no na'in sia seluk kanek kmaan. Tuir Komandante PNTL Munisípiu Baucau, Superintendente João Sanso Pires hateten, asidente ne'e akontese tanba iha problema ho travaun kareta nian. Dia 26, oras tuku 7, asidente ne'e akontese iha Laisorlai, sira sai husi Kota-Aisi, sira atu bá para atu halo servisu iha Laisorlai, maibé sira tula hela mai sira-ne'e to'o dalan klaran, Laisorlai ninian ka kareta ne'e tanba travaun la sare, kareta baku fila hela. Hamutuk ho kondutór sira 11 mak iha kareta nia laran hela, ne'ebé kareta tun, kareta travaun la iha hela, i konsege hela kareta baku fila dala rua. I na'in haat mak todan hela, hamutuk ho kondutór, seluk ne'e kmaan hela. I akontesimentu ne'e konsege lori kedas hela ba ospitál Quelicai. I sira na'in hira ne'ebé mak kanek todan ne'e evakua kedas ba ospitál Orex Baucau atu bele tratamentu. Diretór Klínika Hospital Rejionál Baucau, Mauzinho Francisco hateten, médiku sira halo ona tratamentu ba pasiente na'in-rua, maibé deside halo transferénsia mai Hospital Nasionál tanba kondisaun grave. Foin pasiente ida asidente kelakai ne'e, pasiente hamutuk 11 pessoas, be ida mak todan ho nia diagnóstiku trauma kraniál severa, ne'ebé rujuk tiha ona ba Dili. Ida tan mak ho be fratura aberta de húmero, nia liman brasu ne'e mak tuak, be presiza rujuk ba Dili, ba tiha ne'e ida mak trauma toráksika. Ne'ebé be baixa la. Na'in ualu ne'e ho be kontusaun baibain de'it, la eskoriasaun de'it, baibain de'it, la grave ne'e, sira be fila tiha ona, haruka fila ba. Ida primeiru rujuk ba Dili ne'e tanba pankada maka'as iha ulun. I foin rai-sisa hatudu katak be fratura iha baze de kránio, ne'ebé nia, tanba kondisaun ne'e grave uitoan, ba para halo ezame liu kompletu tan atu CT scan. Depois de pasiente na'in ualu halo tiha tratamentu, parte médiku sira fó kedas alta ba sira, enkuantu na'in ida sei baixa hela iha Hospital Rejionál Eduardo Ximenes Baucau, iha kuidadu intensivu. Feliciano Venâncio Belo, GMN.